Api po harlong chu theng chot pen asu posar kritok bi HSL siasat langalong distinction kachapalong du. Kethek kire arta langli labin kethegalong kiduk keplang langli. Kabor I henlo kichun lapen kachapaduk henlo alikelo. Sonsi Nijangkar Benglong district kaparlo lakhanar kep hamren emisi constituency arlo jengkha outpost 1 kilometer krehini anbak kahelu serlongchar noren tok biarong amikar joy sing tok bilapet rina bebi asupo aklengsi sarkiri tok bipining ningkan surihini ra ingkora trok kep asat langalo distinction kachapalong dunpet karbenglong lapen serlongchar rataphan nongmi kewa hemrit dukdet pupen asomara phan kapachar lipang tonangni arnisi Kiduk ajoyne harni keme wangji lason mathapen asupu aphat lopacharli dundu laningan krehini lokapacharli busitami api apo tumke harlong chotheng chot pensi asomara phan lokapacharli laben school pen hem angbong kedam kewang kache helo kilometer krehini angbong arni wang busitami cycle pensi school chothon dundunno school kawi arni loti api apo tumke rongalong hajara hai hui dun pensi asupu kapacharli aphat Fi kipi pilo. Ahot penke lothe chujor po ahot penke kowe chujor po ahot penke harlong chothengdum po. Laposan sai ka choklem lok pensi piniar ni nili so po aphat thang kama tha pasung se pinpen lo pachar lilo. Lo thengnang ji pupen kama tha lok ajoine hemrit hai hoita chukim thekchede lo. Athi sai ka choklem tang ka kelong an positami school afi aphansi pidet titilo. Lasa joine si hemrit positami barak thanglo. Bonta hemrit barak thangpu wai fit positami ningduk de athe non nilitum kachapaduk aleke nilisupo nangpaklang loapot ningarong piglo laben pining surihini rengkora trok aningkan HSL simati capacit langalong distinction kachapalang duna bangku sarkiri tok bilapen ferengke thengno nangkapachini duna lamthi non neason thak penang asomara tumke ahem ki duk pensi kacharli kiong lasi nangtum posidami nepo nepai duk dadle thang tanang nam pi thek thepu matha nangni athi lokacharli aloki kiduk kiprak langle kacharli jong se hokpet pulote kiduk atumta chunun lapet kachebori henlo kiduk atumke kethenai lasinon ke bangji lang abong mumar atum positami lokacharli ahina bangki tingneri athi lokacharli henlo pierthe amekke laben epi epo aphan kachepaduk ale ki pg aphan pulote sat lang pen ki undun henlo sarkiri tok bi alang li rong laki jengkha serong chor torrent tok bi arong asar buramen joy sing tok bi asar piamen rina bepi lapen alang li kachar li dun school amen laki pranabananda vidya mandir bharat sevasram sangha chipliarok jengkha lapen non alang li kep asat langalong tok bor kelong dun laki lakha haro phora inkol lapen letter ta truck lapen percentage banki 86.66% chepalong dun pen karbenglong lapen serlong charaphat nongmi kewanpi lapen alangli non kucharli jani ki hanglaki engineering lapen non higher secondary school alongki science stream si en ponji lapen kacharli dun jiadim hojai pusi phirangki karjohut nangthan pachini du lapen kepatsat langki unduna hemtun joy sing to bia hin pen Lakhanar Kep Hamren MEC Mongol Singh Timong Dapen Karbianglo Autonomous Council Kachare CEM Dr. Tuliram Rohang Aphan admission ki endunji aphan nangravek thapusi kerap kacho hangpo Nilimen sarkiri tokbi nili PVM school jengkha pensi metric exam bidun lo nili HSLC 2026 long 86% out of 600 asi nili distinction an ding palong 520 di lapen all subject letters ni long paniglo nangli aim in life pilo man nili aim in life lage engineering mate IITN lalo non ke bangji ke copy stream ji ponji nangli nili non 11 standard ni science stream ji poni busi ning thalo kona sigi don ji pose nili unfar super 50 hojai hala unfar super 50 daksi dun po non upcoming student la candidate man ko PG nangli ke than poni nangli hin per nilhin ben than ponang tungmang la blo ngai tum kapor hin bang ekdom mane ninghang mane inning ek plong ben por hinang po apen body khut nang po apen prang ke wang ji phan chama thapa mi ban si por he ong po apen thang
me thang ki sung ke boy chma tha te pin pen kapor he 10 ji la phan si bori khunang po athe pi po atumda ka bori ben si li tomhan papor he asi la so tang kal hai pang kapawis vide di fansi me thang tum chma thanang po athe moi prang joy ki nang fansi anutin la mathani mate asi la hanon ni student hang ke ji kang tung mangi hem pen nangli ka charli school la long kon ka hilo do dak pen nili ladak en hem pen le sapute 10 km bagdo sami nili it standard an mangi hem pen si damlo cycle pen hot pen damlo gari damlo pen sami 9 pen mangi nili phan jengkha ala pvm adung adak room long sing bi kolo adak salong sing rong phar adak soren long si do kolo adak do pen nili nikani ni school dun lo adan kanini dun pen nili puchali dun ja dulon la pulo amat metric exam pidon lo asinon pange MC do lo anke non class dun po non la mitu salang ke tori tum upcoming candidate tum han nangli ka charli koson style ban ke charli lo la pen ani sipen ghonta kon ke charli pono la than poni gi ma nili ka charli gal pulo mane ani si estimate 10 to 12 hours nole mane 6 hours 7 hours 5 hours daily 5 hours sometime rest pen la non kaya long bang ke ong nung student bang ke la mobile phone ke ochi ke thek long asi nangli hin pen la alang ni tum han ko copy ping khat je actually mobile phone ota ene ke henune sitame ili use thek pote lage milu tami sek the pote lage henulu hathe asi dilong da ki mi ga hinu du milu te lage mane ili use thek te mepo te ladak non ta use thek tu pote online coaching same en me same thek thi tu pote game bathu da ta time di same ili use thek pote online coaching same du lai opportunity tu mati mobile phone use ta thek pote milu thek the tu pote lage gulum alang phone ka churi tung mang la pulo nili duk dat nili serong sor do ladak harlong kam du ji jadi asu anutin tum da ka chongdat kan si reng sai de asi pipu tum da chepat duk lo harlong phur chot ta me ajara dun chot ta me paisa asap sweli to ta me tu phan si nang pipi dam de lo asi ar si bak ta me manli fees pipi dat lai da we 12 years lage clear mane exam lang tame hong do klot asi lai ka chura kang tung mang la bulo asi la son api pu doni te an sitin api pu tum da la son ma tha thek ni yes hapen la son thek ni la su pen lo te asu pu tum da me asu pi tum da me pori aning hang po hapen aning mane aning cherot khut pen da me lang pori po charli hin support asi support nang po la sia prangsi nili pini nangli tum ili hem nang kahumri pot nili ninga klong pen kardom pajir lo kardom la sinili pini isi pudamji pulote ning karongar ni lo isilam koano ne nili hem kisung ke boy pen hem aweri rawe nili biri awe bitung awe longle philang ke asap dot masi tamil nili chokla ma porwe chodam porwe nili so aparman pen nili somar bangpli la non sarkiri bang non metric na pas pidon bang aklengsi iglo la pensek adun tu bang ke alo so la non class 7 igla la pidon igwai lo la pen number 3 bang ta number ke thon adawam le thot bang ta la ta non class 5 don wai lo la pen ke bisi ingdeng ke thom lo class 3 la lan charli igwai lo la si nilininga klong alam nangkaninge dun kangtung mang la pohelo nilita kavedet pen lapu kono ne kisung ke lak pen bor idun pen nili somar phan pachali dun lo nili ke chengsi lanon ke pas dun alang la so school prana bananda vida mandir pulo nili 2013 pen si alang liphan alang phan pa dun lo cycle pen si nili dun nin lo nili laan non ningkan krege thom pleng iglo la si la ahut pen ke otu lang pidun ikpo ahut pen ke cycle pen chi thonun po la son sinili bor ilo alang phan nili choram chot chorong chot chongdat chot pen sitame manli fisita un an bang ke mujar sumo sa pen chi tudun pen si alang ta genetne la pu bor ibo up pen exam tok dun long bom lo la si non pinning
ningkan suri nira ingkora trok ningkan an bangge alang mitrik nang tok pidun lo ne tumta un an bor idun pen churam churong pen bor idun pen alang tanang bor ipc asar lang bangge alang misen pen nang wan pilo subject trokta alang letter marks si nang wan pilo la si neta ne ko alo ne ka chubor ipen alang phan neta ning samlo sonak taksi api apu ni tum kabor I dun alia bangke alang ta ni phan ni tum phan nang bor ipi po bosi ni taning thelo la si kachuning ridun kang tung bangke ladak ni tum ke ladak serlong chor ke islam dak jengkha adung arai lo he kolonga adung arai lo ladak ni litum bangke hamren constituency sipuri lo amat ni litum kachuto idun ladak hamren IEM mol sing timung sar phandame nilitum phan kan hon kajin sopen nang rap ponji mane pusi ning thelo la pen CM sitame non opening MLA a candidate kidun alangli Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame nilitum phan kawe pen kachubor idun pu osomar kapa thek pu pen kan hon kajin so pen nang kira pon nang rap ponji mane pusi chuning ridun iglo lasi anso se ladak non ke thur mi owe ke mi anso se thek nang re nangji ladak karbyang long ta eli karbi tumta khei anso se ching thur nai pa prang nai la so pen nang ma thadun pen nang langdun pen nilitum phanta nang rap pon te pusi ninga klong pen chuning ridun lo Dr. Tuliram Ronghang sar MLA a candidate non dun lo alang lita la non adihu election ta alang li haiji nilitum ta alang li phansi dak selong chor APS menta alang li phansi support dun lo vote pidun lo pa haidun non haita haipo la pen nilitum phanta nangrap pon po nangrap pon ji pu ning the pensi nilita ninga klong pen chuning ridun iglo la bangke nili la non haki sabut puson lo dak pulune karbialam pen non ladak rat dupet lo lake nili kithan bachu bai polam ni lo nili hidi chiri sini do labang ahok lo la simethang ta chobai long lesi bang phan hidi long le anta adhi pulo ala puidi chithak dak ba amon system si pat nang peklem pi lo amat nili bangke chongdat chot serlong chor ahok nilitum chithanji dak harlong chu thenglong mantuni pen ningkan si angbong ban ningkan niang bong chu thenglong ahot pen ke mohol ave pine ave harlong sel se pupo nang nei pupo kachongdat awa saita turapi ahok si nil chithan niltum ke nimpo phelo mantune pen chu klem dun chom hajura mura chu dun chom ahok pet ke nilike saita klema porve nili somara phan nili dak selong chor pen jengkha hadak pranawanda vidya mondir an nilitum kilometer ke sikrehini ajakdo la anang bong nili la phan 2013 pen ningkan sori nira cricket thom ben sipadun iglo cycle ben sin nili chi thondun la si nilike saita ingdata porve nili he masorlok si sai ingdat na ingdat pilo ahodo dak pen hema saita alang li siklem nang po amat chilong chainong pene chainong ejon jon ni do las chanala saratum mane nili sai bangke sakuri bakuri punili avelo kopene contract he dong akam ni aso sata ave la si ahodo dak pen pene school ave hulo plote hajira chudun po ba pene harlong sita chu thengdun po ba pene nimpo phelo sita mantu nei pen chuklemun po na chalo sa neli sai bangke lan cholo la rata nang thek prong lo neli ke kapin char putakali lo ahok alam si thanun iklo ke wan long athi mane nilitum ta api apota mane kamchong dat chot pen sita kabor idun pen au so tanang bor ipilo anso se nilitani ngarong lo pinia son thak thak nongme ke wan anso se ke wan thui phansi nilige nili so phansi ta me ningchorong lo
la pene ako nili tumta pu pini kedu open sakuri bakuri kedu pen pini pule kapapor hi kali amasila pu harlong cho thengdun po hajat po ma nempo phelo pusitame lason choklem dun po mane hajera chudun cho sitame mithang cho hai he sile si ni so mar thek nai pusinili ning chepang tang ponsi am so se la am so sia asat lang ki undun thui phan non eprang ta am so se mane nongme ke am thui aphan si nilige nili so pohanta chepare ekbom lo amala si nilita mane also bang ke science screen si ke poni pulo mane ni talong uni pu direct pu pulo te bang ta aning honduk do kogi athi mane angkel mane non eprang an so se ako hajera mojora pusitame mane along cho thengchot pusitame la sokapa dun thu thegi apha sinili tumke mane api apo tumta bor idune la son nongme ke wam aphanjong si bor idun de pute katikuk do kogi matidi amala si amso se non e franke bangi bangta pine halong cho thengcho tame manempo philo chuklem cho si tame la anso se si mane nili so po phamta kapa por hi phanke nili ning aklong penta hedi mane mathalo mane pat anso si kapa thegi pha mane kapa bor i phansi nili tum dubok pusi tame la anso si kabor i thu thegi phan pusi nili ning aklong penta jining ri iglo la penon la puson thak student penang ando la si lason kapat hei apu pai tum topik la sala so pu pai hanali hin pen copyright pidon halat tuba phanta nilit tuma son tak mane kiduk det ki boy det tumta anso se mane papor he thek nai la so teng non nilit tuma son tak si latum ason thak si ni tumta papor he ji ma pachar liji pua anso se la api apu tumta non iprang ke wangji owe kimie tum sitame mane kapapor he kapa mesenji neta halason aso ma halason api apo son neta bor ipo pusi sarpi sarbura tum phanta nili anso se chuning ri thule thorlo mane nilige lamta ningje thek he de sitame pa unang po phansi anso se la api apo tum phanta non nili prang ke wangji non nili so son thak nong me kapa wani phansi anso se kapa charlie ahir jume ke hang ason si non nili bangke di ke hang pilo amat lasi nili alam ta ningje thek det ti mahedi amat non eprang bangke non nili so po phanta pu sop aphanta mane chuning ri thule thorlo anso se rat non eprang ke rangji anta mat ake thia ke dingtum mai CM Dr. Tuliram ronghang sar phan sitame chuning ri dun le thorlo mo hejong sarbura abangta chuning ri lo timadi sitame nili apo api abangta anso se mane nangkira ponjia phansi sar Dr. Tuliram ronghang phanta anso se chuning ri lo la penangra ponbek pusi nili ning aklong penta ning chithelo